Stanzas composed to a new slate quarry called Gorsedda in the vicinity of Cwmtsrellyn near Tremadog on the property of R.M Griff, Esquire, Bangor. Caf waith yw'r cyfoethog-er ffyniant a'r ffiniau Tremadog, ac yn llawn troi can llôg Gwneir yno gan arianog. Agor gwaith bywiogir gweithiwr ei dal fydd deg i'r chwarelwr. Ni feth gwaith cyfoethog-er Llechiant i arloeswr. Cloddir nes dryllir Cwmtsrellyn i achos y Llechi ymofyn troi moelydd at aur melyn, llwch aur yw y Llechi hyn. Golyddion y gleddwig, y gweithi'r pob gwythen o gerig, tan hir brawf tynnu'r brig-i'r pwrpas nes trimio'n addas y tir mynyddig. Torri cymaint o'r cwmwd am Llechi a'r demlychel nenfwd, yn o effro bydd siffrwd a gloiwyr eirf rhag ôl rwd. Rhoi sylw at drysolion i hollti hylltod byd o blygion, a churo i lawr y chwarel hon o'i chanol gyda chynion. Mewn tafell bydd well e billion i graig fydd rhy gref i gynion. O tan y creigiau tynion rhoi'r pylor hwynt wrth ei hagor gant doraeth ddigon. Yna cario y cerig i waliau o waelod y gleddwig, a'i didol yn odedig gan holltwr tra mae'n naddwr mewn tir mynyddig. Yno tynnu'r cartwyni i gario rhagorol Llechi, a miliwn ymlaen â hi o'r newydd i weithio'r mynydd i lwytho'r meini. Llongau i byrth pell eang byd cariant y cerig yn ddiwyd, am arian o'i cymeryd toir yn glws bob tre'n glyd. Daioni cyffredinol a ddeilliodd allan yn bresennol, a ddewir yn foddhaol na bydd wyneb neb yn ôl. Yn addfwyn yn y gloddfa, chwarelwyr, gwnewch y rheol yma, a thrwy deg pob gweithiwr da, ag ar swyddwr Gorsedda. Gan R.M Hughes, Bangor.